ayene bundi foreman omonyene nyumba Gusii Nyakonda. Uhuru Superstores Limited nige ukorentera bi zawadi offer kirumo buko yomo bwisimiti ya Bamburi nguvu cement, Bamburi fundi cement, Bamburi tembo cement, wose seti tile offensive cement okugura nigora iraniriwe ekerengo gite kiebesa kirumo buko yomo bwisimiti ya nguvu okugura nigukwiranirwa chishilingi 10 seti tile offensive uiranirwa chishilingi 10 fundi uiranirwa chishilingi 5 nabo igesimiti ya tembo uiranirwa chishilingi 5 buno kugurime buke menge buno kwiranirwa chibeza chinyenge rioka asiduka ya Uhuru Superstores Limited asamange bakire simi asinamba enoti eyemo marakane isano nemo eyemo isano enoti marakabire gose obatarira samagacho a Uhuru Complex angena Safaricom imeyumu chukisi. Uhuru Superstores Limited, the people's choice, guaranteed lowest prices or your money back. Karibu nyumbani. Maete chiba sango kuchira marieta mange sana. Ekeboko, orwenyi, amagomba. Tunda chinyinga karangeri umwana umwabo. Wono chintunda chinyinge. Make use. Obuojo mbotakeire. Skuru chego abana mbatakeire bitabu. Mondongu bware chiribuga. Ikomi kila rituko mondongu bware 10,000. Na mwiso bwe week. 1200 ko pocket wese ko wali my friend ayenga yugo tikara okobwa na kwomoko waye iwa ko genda sesi mi yao yako genda say baby business number 888090 igori yoga wako rabagadai okubeka emya yemo yokai unokubeka chintunda chinyenge chance yao yobugwi igeri guru chintunda chinyinga karangeri umwana umwabo wono chintunda chinyinge make use egosoriye yokwebwere nenko nigo yanchireni kiombe ya PCLB ni namba ya 002660 egosoriye ni yabantoa bari myaka 13 guchigoro. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi umurobiri ukubwatia nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 naigo abalinse y'imyaka iyo nigo balinse ya marokeryo y'abayibuli enyagitari ya Worldfit Health Center iyo gutoka imijyumu cyokisi nigikorwa bukorere bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwalya marwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chese nyagitari yeito ntutoko make sure nga tuapimiro murwaire bya twakorera diagnosis boyo mbabwato bokorera bunde buna general consultation okolengwa as laboratory, nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition, no bondo bonge. So na kito kero montachi obisi ito toko make sure nga tuamua device nutritionally nga kia koirena nga kia guitanga kuruko soko nyora morwe ito gutumia amarioga kawaida aito gutatokorwa na conventional medicine tuatumia mariogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids na ndi tomonya gutumia amariogo akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A and ntubwate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 and ntubwate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. Worldfit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Mbia mwana sana umwancho muliyabeta seni kia Ndizi TV nande ngukwarigania asomoroberio o Worldfit
hasto kumena na daktari uyu chetusomia amange gwetera amarwire ase agotumanyia na kyoborero bogo cha somo beroito ingiye kuboreta na kiase kliniki gya Worldfit bakoina na obogwene nabo igona kitorabeto gwetanga korwa asokonyora amarwire manchi muri erietaria ne Frida Kerubongo kwarigani bene elinde tusange asobwamo gochakabono iga goika omwelio kulindi nyura sinsemo chichi mitandao hasensemo ya Facebook na bagotonyora gwetera Ndizi TV News Digital na baga sensemo ya YouTube gwetera Ndizi TV News hasensemo ya website na bagotonyora gwetera www.ndizitv.net mwanchi muri na bagosanga na intwe ekerengeri kyao goseli boli lyabo gwetera ase na mbirga bose screen yao kulindi mwanchi muri ndara komanya oborero to gukwanira litukolia lero ntetenda irali bageli gali bene kwaligane daktari ase studio atomanye ngaye kliniki kyae ke gotoka kyaga ni maiteli etali tara change daktari happy new month metin tora umerana ilitaria na daktari Kena Ozaribo kuba senyetari ya Worldfit Center Worldfit tulega bosongo ya Uhuru Plaza Gusaliza Plaza gorofa ya gatatu 307 Asante sana daktari. Haimete wiki yao yabeire wiki re busy sana. Haimete yose abaroire nakikwa beire hoko barigani ase nyagitalieri. Naruchenga wiki ya ita daktari abantu nabange batumete ujumbe. Hatanga wikatokirane ase kliniki ya Worldfit erinde to enyorere obogwenya kegima. Wanchi muri eliango kwarigani erinde to sanga sobwamo ase kolende litukolia lero turachikukwanira oburere bwa osteoarthritis turachikosanga amange daktari tomanye obumborere kyobo na kibogo cha somo beroito na boigo ningige kuboreta na kiturabe togwetanga obuno burere bwa bere bogo chanda abantu abange ase binyoro twararenga abantu abange babere bakorera ase gikegetambe se bagatebanga daktari koranche tokonya soburero ekegera babere bagotarira cyane bakoboria nga ngonya baro bugwenya kulende ntumaitenga daktari buna botamba batotebinga ekliniki kya Worldfit nigo gekorwa obugwenya gwetera chinjira isato ekegera na chichi daktari abete kagosomera igomwanchi muri enye kobwate oboriro bwabere bugochanda omubero okobere kugotara kurwa sinye gitari emo gotia seyende agwatebiri gunga borero bomboli kobwena ntete ngwene kelinga ase kliniki kya Worldfit gwetera Dr. Kena Moses ngoro baro bugwenya kigima twalira abantu abange bakorwa no borero bwa pressure nene mono abatebunge bakunywa maliogo goikogo kwa kulenda ase clinic abange bakirororo babere bakonyora obugwenya konde daktari hatutebingo bomborere kyobo osteoarthritis ni aina ya arthritis umete muna na kuande kuruma ya gaiga arthritis ne chinyinge kira kisomo beroito na arthritis yeko wenigo tofauti kulingana na arthritis iliyo muntu akoleki abwate so osteoarthritis ina arthritis eriye kocha ustogotabanga egocha because of wear and tear. Wear and tear meaning ekeri joint ye korosa kuse joint ye kogota. Muna bono ligeli no twibule tuturabake. Muna togenda togokora chiga chito chia kawaida abande ngwa kabole football bande wale ku watch football bono iga Manchester baitiru. Lakini Shabana lero ntwabo match. Shabana nyabwa. Bono ligeli abantu bali mabakunya joint ile kunya gutumeka kerengaki okorega tofauti joint ye nero nkogoteri. So the kere kogota that's now what you call wear and tear. Oligeli osteoarthritis. Arthritis ekorungo osteoarthritis. Neliye gocha se joint chiri chikobogori obuli tobo ne bumubere. Muna bono oligeli joint ye nail joint. Yamaru. Nere muno mone konyoro osteoarthritis. Because yes joint ye subjected to
stress chinyinge umuntu ngonchura nara kuguru guchia gokorere gas ngumukiro buri tobwito bonene so a joint yekumukiro buri tobonene mono origerie yekuru ku nail joint mono na chikonyora osteoarthritis hip joint hip joint kororo monto bari bagokora exercise for instance uzago bagorogana 350 akoze 360 yani yakora bakuba flat you can imagine joint iringa ki ngana begoncho kanana because it's a, what you call ekorokunga ball joint, you know, ball and socket joint ngana begoncho kanana eko kolega asie nandi mugityo buli tobonene so joint mono kichiko mukyo buli tobonene kusichiko kolega asie nene igina chikonyoro osteoarthritis lakini ndete tuligereri origereri joint yeto especially tokorokanga synovial joints synovial joints ne kibwata machimi uzichibwate you know the fluid ile kolokonga synovial fluid munabone yigana you can imagine ngojina nara kwana nga miskerubo nyasa no muntu bogo kumi we have to accept that you can imagine erana ibinde na mangete akara gototonga ngakamanya ngakia wente gototonga egere tomenya mutukamanga ntubwate ryugali igoro ne ryugali yanze ama ugaya bere tari gokunana okoba ntubwate gento gikurukunga amache se joint yeli so amacha yanara kwa like shock absorber ekero noruka guchigoro ekero gutenena nga yani ryugali igoro ne ryanze takora takunana and at the same time ntubwate gento gikurukwe cartilage omweri bweri yuga ntubwate gento kebekiro gikuruku oseri yuga yani lisankunda tebe the joint tokorokanga you know a cartilage so origereri cartilage yeli a cartilage yeli number 1 yeli very tough gutalla isi gusaminyokana ere tough ere smooth. It has to be very smoothly amacha egera minyoka imese joint rise nande ere slippery igo yani ego teresa buya amacha teresa notaka kulingo kokoro kwalingiso buraisi you see this is a joint it looks like so ntubwate okugoro gwegoro yani liugali egoro ne liugali yanse ngamauga ataliko gareke taliko bwatana so the thing egere naliyoko liugalira kolegas boronge ntobwate cartilage tane ntobwata macha liese cartilage ayuago konya ase nini ase so gotanga movements lakini bono ekero montaño lile osteoarthritis inke minute minutinga omweri bweri ugaliri yago egento twata kere very tough gekorokwe cartilage ya saminyo kanire cartilage ya chakire kogota ande yabarukire ese joint yago ime cartilage yeli yagotire you know yabere rough teli smooth bono aine ari umuntu akonyora osteoarthritis natoko umuntu onyorire osteoarthritis igo osteoarthritis nati yanginyo ngirore ne cartilage yeli ese joint yago yasarekire yaminyokanire ose yatwalire kwende yabere rough yajakire gusareka okoba mune joint yegenderete kogota eyalente gende kurukungo osteoarthritis so cartilage yasarekire bono irese joint umubere ngo temole oripe cartilage yeri umubere ngo temole otema lakini no chote mno temile mnaona kwa mfano uli kwendeke ntokerike kubune kunegete ngozi tokorukanga synovium yatema kurusia machi yatema kopimba lakini mwisho uwe mmoja akawo kong because your cartilage are very damaged so osteoarthritis is
wear and tear of the cartilage asa ichondi kinene chikomo kyoborito. Yeah. Ambi mono sana daktari no chigo taresera sobwaga rengi yakogera cartilage yo esarike osene chinga kichya chigo chicheka yago takolindo mwanchu muriria ambi mono sana chinga kyogendete gusangana intwe imeumoroberio o Worldfit clinic astogendete gusangana Dr. Kena Moses uyogendete gukwanera igoro yoburoire bwa osteoarthritis ande tukukonyolanga asensemo chiche mitandao asensemo ya Facebook na bagotonyora gwetera Ndizi TV News Digital na baga sensemo ya YouTube gwetera Ndizi TV News oyigo mwanchu muri na bagosangana intwekerengera likiago goseli boliri yago gwetera sena mbere gaba screen yago anamo no tumanyenga yokobwati umorobeli korum na boyigonye kobwata iboliri ndeli nsikobwatikana no borero bwegatogokwanera gosoborere bolioganete kumanya na bokobolia ekiagera daktari no alega studio na bakobaga gukoiranira liboliryo akonde daktari atosa sensemende torigererie ningi keragere cartilage yiga esarike goseningi yekoreta bono bureiro boiga mulangende tutogenda gukwanira miskerubo itogenda tukwanira uburiro bwa arthritis ekorukunga osteoarthritis ananga gotebiri arthritis ntubwate kinyinge niki arthritis ekire kinyinge ikikorwa ligu enchera tofauti kulingana ni aina gani ya arthritis ambayo uko nayo. So nijaribu kusema kwamba mtu akiwa na ugonjwa wa osteoarthritis na tuatebiri osteoarthritis nekare cartilage yako yasarikire so inkikera asari cartilage yago so kendi yose kego sari cartilage nage kolento osteoarthritis so number 1 age emyaka not what yeah emno muno kunya kogota to konyora osteoarthritis muno kulia abantu abake ekulia abantu bayikire emyaka 45 years and above na bakuriye gumono okoba batumire joint area singa kienta enka kientambi anda abantu abayikire 40 years and above nkomenta barubuli to konyo umuntu obero munene akumubiri you know okoba kuri okone no mubiri ibona ndi gwa put a lot of pressure as a joint yago so cartilage yawo yachaka gusarika so emyaka is so important yasa abantu bwo tuburiro osteoarthritis nona tebire abantu bwo emyaka 40 years and above kuikaba very careful bali ndi joint yawo ronge a joint ite gutwara uburiro bwo osteoarthritis again tugiye kabere kole ntuburiro abantu bangu bakonyora uburiro n'abasubati abasubati na bakonyore kwende ulile basubati bali wekire myaka menopause ntubwate eomun eliye kulenda abasubati cyo muri kinya saba tungirete ntubwate what we call estrogen for instance estrogen ele kogera mauga gakonga because ego pump in calcium ego pump calcium esa mauga gwimi amauga konga akoraki akonga lakini bono uli musubati wikire myaka 40 years and above the estrogen level yeranirense so once estrogen level yeranirense emyutinga mauga ga ucha kurus calcium watwara amauga ga ba mororo tokuruka osteoporosis ekira mauga ba bera mororo then bono konyora arthritis is very easy Not what tebire kuba umubiro munene ekero kuba umubiro munene nkuputire pressure nyinga zigichoindi kiyago so toteme ntobasa kuba wanne mono mubiri you know kuba umubiro munene nabego changia kolento buruire bwa arthritis ikurukungu osteoarthritis lakini mbara abantu abake bakonyoro osteoarthritis nini kerubo abantu mbarabake umuntu akonyo abwate myaka 20 30 years lakini abwate you know abwate osteoarthritis esababu ni nyingi munabona utware injury omie you know trauma munabona abantu kwigule bakanyora injury agatwara dislocation nge joint iliye karwesere egasoka isiko andi gachakoira nigu a process iliyo gosoka isiko ekwende gosoka isiko na koira nigu cartilage chiko chaka gusarika so abantu bali banyorire accidents you know banyorire injuries nabo baranyora arthritis barabantabake gose nabona umuntu omonne kwarengi kwanyorire injury konyora osteoarthritis ekoba bwango because
your joint has been damaged, you know. That's what I'm talking about. Abandi mbali bakonyora kusababu ata abnormality, joint abnormality. Muna abantu mbali bakonyora babu ate kose, you know, muna bayibole tu, amaguru abakagenda kombo, you know. Umuntu naruibuire okorokwa ekorokwenye kubuokonde. So those abnormality okonyora nabona gusokorokobo ogoke kubuokonde. Okubona ugotambe gogutume kasaidi kubuokonde. Muntu litali stable, you know, those kind of abnormalities nabo chikolenta uburiro bu osteoarthritis. Ntegwa nini? Chichoint kitwara marwaire gete. Munabona umuntu atwara marwaire chichoint. Tubwate marwaire joint. Unabona infection yese joint yago otwara ki ebinyinyi bya psoriasis joint nabo biralente, you know, biralente injury yese kwende joint yeri otwara uburuire unabona, you know, gose acid nyinge so ese joint yago acid nyinge so ese joint yago ngakobwate acid so mubere nyinge nabego damage, you know, those joint baadaye utwale uri usukunga osteoarthritis. Abandi mbale bono konyora gose bayiboire boigo abantu gose bakayiborunga so bomba bwata mwibuli wona bwata osteoarthritis na engo chakonyorole genetic bukubwati kifamilia nero ya changia so nendagira kyokoli abantu bali batakulie ndagira bwata calcium for instance abantu bali bakulie ndagira ikolente acid nyinge so mubere ndagira kyokoli nkoli yole ndagira engia iko chikolendo muberogo nkoli yole ndagira ebwate life giving elements, you know, nkuli yole ndagira bwatobo moyo gosayo kuli ndagira kwete wete kerubo miskerubo abantu mete bakoragira bayigote ali bakuli ndagira bakwana bari ko ibolinga ndagira na rero mbuya kibwate wikisomobero ngochikogerere ndware timbase konyeri ngochikokonyera umubiro ni tintwara marwaire. Those are the things we're talking about. Endagere ngianiriye bwate life giving elements. Endagere ngianiriye gochikokonya umubiro gutokurwara lakini abantu abangi mu waswati kwanza bangi ngakin kwangorera chocolate yirende gusibintu binabona so endagera nero kuri kwete iyo eragera uburire bwabo ngotege mere nkayikwa kayomenyete mbali bakoberese weather gosenkendu bacha kumubiro bucha kutwara arthritis so weather bintu nebinge biragere mnatoka ndagoteba arthritis yeche eso mubiro ogo mbuya abantu bamanye bako take of themselves. Miyamana sana daktari wanje muri naro kombori ngaye ndagera nero rore kwete ndagere nere kwete ndagere kwete neri etabwa cyubugima etabwa cyubugima nabondi angoro kindagera yemekwete ebituma bitito kusimeka mugondo teriko kina ndagere gukina bagayaja ko twari gituma kwa buna kwa rosi you know nando ubutole agatuma kali akama ukaruteso riroba nabo gakomera ukomera kuli no bugima kabwate lakini bono twamanya ko irubosi boli twarosi number 1 onegoro twarusiye ngozi bono barusiye ngozi buyegiri isiko nande barusiye mbegu eri yaime engozi eri isiko njabo atebinte bingendago tubale ntogokora nebwate fiber you know nebwate minerals kama calcium nebwate gento ikorunga IP6 ego konya totwara kanza ere singozi eri isiko ebinte bingi byatugutu natwajikwa kwende chicken chingoko no chibwata afyengia nembegu eri yaime nebwate omega 3s what omega 3 ya correct one was number 1 ibo kwete. Miyamana sana daktari asoko tomanje gometa bangi ntomaiti ntomaito bosi no bosi lakini lero to amanye ona boli naboko mwagera twaba bani no muvere number 1
Mechando ne mingi bokoreta. Daktari ntopa tugukwanira ngam ekero tatebo monto bwato mubiro monene. Pressure iria ku exact na beko ekoreto buriro boiga. Ango nyorora banta baiga bakwenda se gym. Onyara bakubuguri ibintu. Tiligo chikonyoro osteoarthritis because yani tiligo nyakomuvo enchele tali indonge. Lakini wono gekero gukora exercise temire tinga gwatumire joint yago mono. Ekero gukora exercise chinyama kiri kibwatite chionjukana ine joint yago ichigo twara afyengia nandi chia tari ngage kolente kwerende. Lakini naro ukora exercise too much, you know. too much of something is dangerous. Yeah. Ukore mono naro na be joint yago twara arthritis. Mbia mono sana daktari asoko ina nilibulili. Ambia mono sana mwancho mulibita seni Ndizi TV ni gotogende gusanganire Dr. Kena Moses astogende kwanira igoro yoburere bwa TV News Digital na baga sense media YouTube na bagotonya gwetera Ndizi TV News waigo na bagosanga liboli yawo sekerengere likiago gwetera sinambiri gabwa screen yago ekegera daktari no ali gasi studio abeka gukwiranira akonde daktari tengo tosa gochia sense moye bimanyere ne kyumuntu akokora amanyanga na bwatuburere obwega. Number 1 to atebirenga uburire bwa osteoarthritis. Ibogo chasi chichondi giche chinane mono igo chichondi chikonyora arthritis mono nechi chamagoro ose hip joint lakini anda basubati ngo jabanyora gusaba ntungo jabanyora arthritis ya wrist joint ose kiale kekene because yogo kola gasi inyinge so igobone igente getangani kimanyire getangani nekeli okoranga a joint eri affected neri ekubugori obulitobonene unotwatebire so number 1 no kumanyanga joint kieko koroma ko tali joint chonse kira twara osteoarthritis unless there is an injury so nail joint na hip joint ine chikonyora mono oburire bwa osteoarthritis bono emanyire getangani no bosongo of course arthritis no bosongo pain abantu mbali miskerubu abantu mbali batali kurara butuko atali butuko because the joint is painful abantu mbali batali kolega yabo ya kawaida ataruga bake paramate because the joint yari yaye yabeire ye kumuchanda se no bosongo botari ense abandi mbali bagochobisi to bandangiringa inchun ororero muruirense takunyara kulina goche igore goroba igoro because a joint iri yaye kumwati bwa to bosongo bonene so number 1 no bosongo number 2 a joint iri ngokere the stiff eminitinga ego sinyugo suka ego sinyokorambuka bono nyobi umuntu bito kugoroga no konyora begete onye no korambura ramburete tagunyara kolinga that joint becomes stiff and pain ye mono gocha when you go to what move the joint here so if you try to move the joint you know the pain ekoba igoro side abantu bandi bachagotwa mbali bagotwa bunga ki ngekerere kelike wake sencho a joint konya ko clacking joint okunga se joint yago no kurambura konga no that crackling sound na vera ache because of osteoarthritis again to kende ora roleka rumuntu abwate uburire bwa osteoarthritis chinyama kiri cyonjo kana ine joint yeri yaye ikigo cyakakonyerera ngono bokoranga asasaya mono achakile useko chinyama kinyene chikonyerea you know chinyama kiri cyanyerea nande cyaba muna kiri you know kitali kindi to cheja korea chinyama kiri cya korea igali ese joint you know they become thin and wasted you know nanda abandi mbono mbali bakubimba e joint yeri bakubimba ekra arthritis yeri yasarire ntu kitoko nga synovium ntu kiligo gonchukana inese you know a joint yago synovium yeri acha kurusia macha mange agoso ese joint yago igoko kurukwa nabukora koleki nabukora bimbe onyole ngukuru kwago
kwa kolireki kwa bimbire bona bora nyona ndo kwa ko bimbete gose natwagendere goteba kubwa tubusongo you know imingi bina byokorora muno yeah daktari ngonyorore nga ukera gwatatebi nga chi joint kiri chiko bugolyo bulito sana na choko nyora nga chiko ba affected no buriro boiga ngonyorore nga abantu mbarororo bakorumwo mugongo sana kero kende kini kemanyirire kyo buriro boiga okorumwo mugongo nawe kisababu kirabe kinyinge mesnora umuntu akorumwo mugongo no ntwarira barwira abandi bagocho bisito sana in the last 1 month abantu bakira abantu bobwata arthritis so bisito sana abakuruma umugongo na katharika kuruma umugongo na bikisaba bukirabe kinyingi lakini no mugongo noro konyororo osteoarthritis especially umugongo yonse tukulukanga lumbar region wikumanyanga the lumbar region gosi joint ikirega igeso mugongo onse na kichiko imo kyobuli tunabona ikaranstega nora sorry kerubo muno ikaranstega inki ikaranserete no mugongo imuge cyubuto buri wabo bakayigoro igonyore nga no bwa tubuli tobonene gusenko ikaransole for a long period of time you know gusogute na for a long period of time omugongo uri umuge cyubuto buri ngo cyakole konyora arthritis ibikoro osteoarthritis joint inchiro umugongo no bwate joints you know amogari yo mugongo the vertebrals na bwate joints and those joints can develop osteoarthritis agero mugongo koroni lakini natwa tebiri umugongo nabura kuruma kuba kisababu kinyinge kanje kukonde turigoro yo mugongo nabo kuruma okoba kinyame icyumire mugongo nabo kuruma okobe disc yasukire watwale disc herniation or disc bulging mugongo nabo kuruma because gusugu watwale ububimbe so mugongo you know watwale ububimbe compression usichishida cyago chienda utwale PID pelvic inflammatory diseases utwale prostate yage twale cancer utwale into ikurukunga inflammatory bowel disorders munabona ntubwate ulcerative colitis zeke tonda kego cyase amarago nayo kororo mu mugongo because even tevions no bisunene so mugongo use no bibwate you know kinabu kiri kikoligerera nga afya y'ibintu byaba kamagura bakajijoint no kikorwa mugongo so once you have a problem somewhere nabo mugongo rakome because the reference no mugongo no kinabu kikurwa so mugongo ibo songo wikaburi so mugongo yes mbiye mana sana daktari daktari ntubwate rheumatoid arthritis na bwene gwakwa nere osteoarthritis kuna tatabinge tofauti yabonereye muna nagote arthritis ne kinyinge miskerubo arthritis ne kinyinge kirache so mubiro ito so rheumatoid arthritis net about osteoarthritis osteoarthritis is wear and tear of the cartilage ye joint because you will to wear ngobone use joint yeli yasare kirima twatebiri lakini ulige rheumatoid arthritis rheumatoid arthritis narongo saliere cartilage ese joint lakini ekolent ne obonyamasi bwaito ekero obonyamasi bwagoncho keire bwachaka goito muberogo bono rheumatoid arthritis ekorokunga autoimmune disease ne kinga yo mubere yakoreki ya you know ya sarikiro bongo kinga yumubere ez yo tora sense of direction bono tiliko manyanga ene joint yago yachaka goite joint ikaitenga ni madu wa mengi huko so what I'm trying to say rheumatoid arthritis no bonyamas and that na roli the miss kerubo na roli the abaruire bakwenda nyagitari ekero bakwenda nyagitari bonsipi ejipendi kiro bakwego kiri kigo kya ni oboso oje kinga y'umubiri nere gwito umubiri ekero kwegwe penikila yago konyire no uburiri wa rheumatoid arthritis go kumonta wiyento ikorokunga immunomodulators yani mariyo go narago tebye kinga yago y'umubiri nga tigakurwanya umubiri ugo otairia mariyo ga itoko gwena so and that's why people ought to come to Worldfit you know Worldfit
Ambia mwana sana daktari. Daktari antobwate na ende arthritis arani chinyinge toba togoteba tobwate akora kwandango igore ya septic. Nande ntarachi kuja septic like rheumatoid arthritis nana ve colent osteoarthritis because rheumatoid arthritis ya sariri joint once ya sariri joint osteoarthritis comes in ya colent igona bogo twara arthritis echivera na bora twara at the same time of course you can septic arthritis yeniriye konyora abana bake mono okobwa obonyamasi bwa butarabo bokomu ebinyinyi biso na gotebye ngebinyinyi biso ese joint ebinyinyi ki bacteria kiso ese joint yago ose otware viral infection ase joint yago ki bacteria kiso ese joint yago kwarora abana bakakonyora umwana amaira kutoka akobera nyore ese joint because joint iri kobimba yatwara ubosongo bore extraordinarily ogujwa kwatangana ogwate septic arthritis ochaga kwa antibiotics what I'm trying to say in infection mun area skare aswere say joint na vera acha colent osteoarthritis badai lakini septic arthritis natho yagera yale mate karibu nyibi aswere say joint yago nkolenta birigento ogosambika gwe joint okurukanga inflammation so ogosambe koli maskari wanatumwa hapo kupigana baadaye mtu anaweza kuwa na osteoarthritis so septic arthritis infection of the joint daktari kwa vile kwa niranga obonyamasi koira nansi kero kendi ngikera gero obonyamasi bumuntu koira nansi ibintu nyingi biragiro obonyamasi bumuntu bugendensi amarwaire naro amarwaire munabono akomenya umubiri gekegetambe utwara uburire bwa cancer for instance cancer ekoriye ndagerere so mubiri w'umuntu so ekere ndagere ekoriye gwe so mubiri ubonyamasi wabo kokoraki bokugendanse so one of the problem iralente ubonyamasi bogendense is cancer. Number 2 HIV umuntu atwara uburire bwa AIDS konfano AIDS uburire bwa HIV bokuri gento ikorwa CD4 the CD4 ni ki commander yo mubiri commander iliye gotabimu abaskari bonzo mubiri ngakimo bagwenta ko colleagues so you can imagine the commander oyo kurukunga the CD4 okorereki oitirwe so mubiri so meaning ikinga yo mubiri cyo okora gas because ubonyamasi buri bwo gotebye ikinga yo mubiri nga colleagues wakorereki bwaruroro utwara uburire nabona uburire bw'isukari uburire bw'isukari bokoro wa immunity yago side and at the same time if you're not eating right ndotanga bajya gukora ndagire kwete abonyamasi baburagendense so ibintu nebinge birangira mbiyabona sana daktari ngaitenga enka kiende ndo chitokwanera so bwagala nditovanyenga na kitobweneta kulinda omubiri tomete daktari abange baitundu maiti ndagira kitobweneta ko antu chitoliri tukotokwanera so bwagala akonde daktari kora kwanera ngo igoro ye gout na arthritis gout na aina ya arthritis gout yene yabadozi bada arthritis ya badozi maskini hawezi pata gout kwa urahisi lakini temineti iko nyoro maskini wako nyoruri wa gout nekero uric acid urate ya bere nyingi acid kunga urate ya chide igore samanyinga acid ye wantumbare umuntu akocha kurumwe ekiare getwoni kuchaka igitoni guru kyale keke nabo yoyo koruko kyale keke nene sitwaguru kigitwoni nabo kerege kyale keke ne kyamaguru ekero kyakire korumu umuntu mono butuko kego butuko yango te nyota jole sheet ya itoko ibisiga tata getiabu kune te kumukuna araruke bobe so that kind of pain yamanyagucha gout ni acid yabere nyingiri kurukunga uric acid uric acid onyo linga chifigo chia umade figo nere kurusi uric acid onyo ifigo yasalikire na beragero nyole gout bali bakulie nyamenyi bakulie ndagere ri mono kolente acid nyinge so monyinga enyama yagenda namaro acid yabe nyinge so gout na arthritis ya colent because ya acid ya very goro bali bakulie nyamenyi nyinge na
namaru banyururumu daktari tianda ararigereria mabori abera atatoiga tutaraswa sense mo each complication netabange mbaroro maybe bachire kinyagitari borero buga bwabere bokomenya mbaranyoro bobwene mo chando kiora boletera stomo birobo. Hi, I'm Mora from Kisii. Nauliza what causes iodine ya mtu kurudi chini and can we treat it? Iodine. Yeah. Iodine is a mineral. Mono abantu bakonyora iodine deficiency n'abantu basubati mono bagakambali konyora piko nini eshide mono ya iodine deficiency lakini abo basubati because ingakiyo gotu mnonya gotu okonya kurus iodine so mubero so kwa kwa si iodine so mubero nabo bada uratwale goita dingoro ngocha lidigo chese ebigotiga dingoro kwende ngalo akambochero kagocha gaiga umuntu rukanera utwara bono na twatebo ande matuka nabo konyora iodine deficiency because okoli endagere tabwati minerals nyora amaroba to gusimeke endagera na aruna takere gutwara iodine isaini etanyolati endagere to goyo tabwati iodine endagera yetu katika endagera yetu Hambia bona sana. Pero wanjumulia nara wantenga akora aligeria umusipate naro ibwatere nitika komore nyasi. Bakulia na matobori nere buya gusera achi affect umwa. Narayu minerals jabo ono maiteka umusubati ibwatere niti the demand ya minerals ya bere even let me call it double. Mwana natagete na natagete minerals. So kwa nyora magena batele bakugune wanakuwa na ile craving ya mawe egera banyore minerals yeso mubiro wandu achagire konwe chiro magena ina konwe chiro Bia sana. Hata hello Ndizi TV nauliza daktari kama anatibu ventricle veins. Ventricle Veins. Varicose vein. Okay. Varicose vein. Into a quantity last week. Last week into a quantity ya varicose vein. Ochinya gitari. We handle that. Tuchoko kumanya se clinic kegotoka na daktari nachikorwa ina namba yesime alindo chiko enyalero bokole iboro yakigima daktari bolindira kagana nincheli yansinyire akero montago tiga akumine tuki nanyaro borire bwa arthritis. I don't know kama ngakiri related ne tuki. Ati kumina. That could be a myth. Abura nyolenga ne believe geta babugata lakini tukume kinkeyo. Keri ku affectando. Nze baka nawo bayiro metena ati akumine tuki. Ora kwa kaire kwa very safe. Hello Ndizi TV please. Daktari yakote daktari weekend tokwanere goro yoborere bwa cancer actually ntoboneta korobere no problem tokumye mwancho mulieria ngorobere tole elinde tokwanere kema daktari narara kwatebanga hello I'm Hailin kutoka Kisii town agobolia what causes headache on one side juye wanaumwa na kichwa side moja hapo mbele ya jicho ni kupimwa lazima upimwe ili shida ijulikane ni nini. Kuna watu wanakuwa na shida inaitwa migraine headache. Kumwa saidia ya moyo yomoto. But yekera kujya gitari ibintu n'ibintu biragarura mu mutu. Ekero kujya gitari ngokobotura amaboli. Number 2 ngokobotura ngaki kwanya kwanya gitari ngigwakorera. Ura tayo tekeri bicamuna bone CT scan oro kesu no bwate ubimbe bonde bwese ure so mutu oboime so once twanyolenga tobwati shida go tobwati bubimbe tobwati marwaire muna bono typhoid you don't have marwaire muna infection brucella tobwati marwaire andons ntomanyite solution so kikuja tutakupatia dawa
and I believe utakuwa mzuri. Yeah. Justin Tongi daktari yako tokwani tetuanchira na maigayo Na nchira na maigayo. Asante. Mbona sana daktari amabodi na manga gende takoso akurinde tiangu tararanga uboriro bogetwa beto kwanya daktari akero omuntu ataranyoro bogwenia osaberi kagutwara umuchando yigaso mubiro yasige kegetambe amichando kigo chayacha baadaye. You know, once a joint is very damaged, a joint yagego sarika. Castigo chikokora. Because the joint nela kururuga wike paramat, kururuga wike se biashara vyao. So once a joint area sarekire, you know, no more activity chiago, you know, your life ya chaka gusarika. Kwa hiyo abantu bakuru bachikokora ni replacement bachikobekero a joint ngao. Kwa hiyo abantu bakuru bachikobekero, you know, hip replacement. Nanda bandi babekeru yamanya kuanga bamanya gutwara ubusongo buri igoro side naro kinyole beshimiwa abandi bakomyoka mu bachikobekeru joint. So ekero gutwara osteoarthritis etachiet ko weni gumapema ni kiasi gitego tange to kolegasi yao ya kawaida. So ego ikese ko gotanga, you know, once you are grounded, once you are bedridden, eminatinga togo koragasi yao ya kawaida. So it means that weka oligia solution. Ntutageti uganye bakenga kiyo. Onye joint yao ya chakire gukoromo mapema ntubuga tamario ga repair joint. Come forward to kwa mario. So damage of the joint. Nele kuchikonyaga. Daktari umwanchi muri nara kobolenga anabwa to murire nyumba kurinde taratebina kyarwal tegose agoteba tiante na teba atanga oberika gutumika mariogo asigika lakini kurinde akoranga ngire kuibe bintu kerekende ni amarioga yo amuleteire effect cyose no buriro bonde bogo develop mariogo nararakere, you know, nabona nyoru muruiro kokunse mariogo se utwalide nabona tate osuja ko ne bari moiga oirwa mariogo gete mariogo ali akorokunga anti-convulsants, you know, anti-fits, you know. Mariogo ali nkogera arosomu ageru montoro sobongo nabareka kweba. Mwana muntu kunyusadia mnabona lagactil capamazepine, you know. Mariogo munayu nabaragere tegrato nabakogera umuntu arose sana egojaga kweba. Lakini yoruburuira maruri narakogera umuntu araibe, you know, ntubwate mnabona Alzheimer disease, ntubwate dementia, ntubwate maruri mangi, so tuwale mechando depression. So injilenge no golento mururi wakanyakitali moro. Actually daktari atanga abonyakitali mbwati guesswork. Yeah, ma wajiri komo gitari. Wanyagitari mbwati guesswork. Koko tara na abanyagitari metana nayo konyara kwa biru munyagitari. Daktari to kwanira igoro yoborere bwa osteoarthritis. Keke no manchi muri narara ukumetinga obereka gotale cyengitari ataranyoro bugwenya. Tutebinga se clinic ya Worldfit na kimokolingole na ndebo igo na kimokwena no bugwenya. Again, take Tanganyika Muruira go Nyagitari. We have to have accurate diagnosis. Umite unago tebiri abantu bande bakugesi na arthritis. Itali so wanyo study arthritis. Kuikatobe 100% sure ngumuruiro uyu nabwo tuburiro bwa arthritis to akwa osteoarthritis. Muna nago tebi bwa arthritis chinyinge. Na kila arthritis eko wenigu kulingana na arthritis iliyo bugate. Igotalinga kila litu konechi painkiller kunya kweo. Those painkillers, let me tell you something. Ekero kunya kunywe painkiller. Kunya gusalie cartilage yago. Painkiller ego damage cartilage. Tuakwa nerenga osteoarthritis no boruire cartilage yasarekire. Nandi kunya kunywe painkiller, so what are you getting to gain? Nothing. So the first thing is accurate diagnosis. Diagnosis ya osteoarthritis no munyagitari utakire kokora yendo ikorukunga on examination. Examine joint yago. Arre joint yago sinele tenda ebwa tobosongo. Arre joint yago senkomu wero steri komu. Aligeri osno bwate es ekwende kutwate bali ili ogiri twate banga crackling
sounds usinere se joint yago so one thing aro se joint ne bimbete you know no usina macha ichire se joint yago so oko konyoru komanyo burire bwo osteoarthritis mara bantu bali bagocha jagitari yaito kuswa mutingo buriro bwo agomburi gopima you know okanga kiro burire bwo gopima temote misikerubo abantu asariri kibesa kero umuntu akogena nga x-ray x-ray what value ekolente sumubiro okonyora umuntu agoje sinya gitari yane abugate ekwende ngana iga masakara x-ray yakiru ngabona atebi una arthritis even without an x-ray doctor na wante ko tinga ina arthritis osteoarthritis ko even it is rheumatoid arthritis because osteoarthritis tulgo pimanyinga lakini uligere rheumatoid arthritis ngopimura manyinga manyinga wakoroge ndokunga rheumatoid factor lakini osteoarthritis ulgo pimanyinga so x-ray chibantu bagwaku let me tell you the truth it's a waste of time waste of money waste of everything wa check nini kikia Worldfit kanyare so nikitekeire ingakiyo waku nitekeire ikatwarenga we have red signs ama signals chatarenga x-ray so then it is necessary but otherwise x-ray they don't add any value and even chikonya kolente bikweni so once toikire twatebere ngumuriro oyo abwa osteoarthritis twanyona osteoarthritis atakiri abugate inki ngakibono turamokonya wene no repair cartilage iriya yasarekire so we need to give something kigo chikokonye cartilage iriya yewene and what is that esora kenyore one no viseto there was something we call glucosamine sulfate for instance ndugwate chondroitin sulfate ndugwate mesene amaryoga yekero twakoire agochaka ku repair your cartilage and at the same time nutakire mnabona abandi bari batakire physiotherapy abandi bari batakire occupational therapy you know all these things twaligere twaranga ki turanyare ku kilenta ime umuriro lya cyaka kuwe n'uburiro buri bwaye osteoarthritis nana gotebi once yobosongo bwelire nkomoro kitoro exercise yagwenda gukora so that those muscles kiyaye kibe strong kisibe joint yaye boronge na lyaragwene osteoarthritis nko wenere yes lakini I'm trying to discourage people kwa guchipeni killers chipeni kile chinajaba nabamenyera abantu bayikire myaka 80 myaka 7 bakunyipeni kila cia collateral ulcers jikunjipeni kila cia cia damage joint area even further daktari riboli ryo moelio singa kitogo kole ndocho bwatange chidaika iberiga hello Ndizi TV, I'm Mr. Kiri from Nyambari. Why is low libido becoming a common problem with men at the age of 45 to 50? Demand. Daktari wana wale bakale bakunya kugamba ni story kitayo but all the same uko tukuriye ndagirembe na ukinguru cyubuga kakirahere umuriro y'isukari umuriro pressure abaragera kinguru cyo kigendense cyo bagaka lakini Worldfit ne bateliyo abange bakiri nyagitari tubota muri gamaya igekero kuri nyagitari you have to know that utapata solution weekend to kwanerenga ne ywasobwaga rena liboli tangto chaka chake na roboli nga UTI ngo gwenera se nyagitari yawo Jen from Mwembe daktari kinga kichete kyagara cyatonyore mwanchumule na roro otaka kumanya arogo Chris oganirika kumanya sege tambe ngango tumeka molene cha iftatebinga se clinic kyao kyogotoka urwe namba yesime anawe gote yasi chinsa gichinde chigotoka twakwana irigoro yo osteoarthritis na arthritis eriye gusali amauga chichoindi chinene so muberogo chichoindi cha nail joint gose hip joints ya eriteria nenkuru kunga daktari Moses Kena Osarigo nkurwa senyekitari ya Worldfit Health Centers Worldfit na otolega bosongo ase nyumba ya Uru Plaza ose Aliza Plaza kayora nyenyole ogocha baka bosonge town ime garwe kire bosonge town inchuba marigiti ya bosongo ose chireriye town ime once we kire marigiti gosali swa koninya mago ikirororo ose stage enkoro ya Kisumu ya Lenge oligereri ole nyombe yu entambe bwata makoba matambe na ile kurukunga Uru Plaza gosaliza Plaza so ime inchuba ke goroba ya gatatu erumu 307 307A
no konyole clinic ya Worldfit ando buya bwa bosongo gaiga ninche ngotoka muno munyagitari obosongo ga so anytime you come incho konyoro tranyora igoturaika Worldfit ntubwate clinic ende gari Karatina ani ntubwate clinic ende omuchipwe Eldoret ngikere se namba ya nesimi kyogosira nabo gwake namba gwake simi 0722 24 5763 0722 24 5763 pia muna sogo tulire pia muna sana daktari asogo sangana ndio nabigombya muna sana umwanchumulia kwa bere gukubwati umurubiriwa gwika gutwaga cyagete gwikaboneka twikiro mweli no gosemere kwa muna kwa bere ko wesemi amange wetera daktari kena Moses kurinde gukira bo mwanchumulia no to gukorera umurubiri bweri tukorera gwike weekend na aratumirane elinde tosanga amange karibu tena sana daktari elinde tosangira nda amange mwanchumulia tari ya Frida Kerubo kukoganiria uburigerira uburubuya Inyagitari ya